Umis koldo na bodari porluhian au naing makatai taringot borumi nahu haholongi sai sip nuang ibana tua tulang alusi majoa pinomat nang goma balos SMS sehari u telepon do borumi sai mouse do dicueki molo boido asa au marotusi songgatiau uhut madi padali nanti marah bapak minatiki tulang minta tolong joa lehon solusi di hubungan nami hamupe hea dodoli songonido molo cinta berseni. Alusi majoa pinomat nang goma balos SMS sehari u telepon do borumi sai mouse do dicueki molo boido asa au marotusi songgatiau uhut madi padali nanti marah bapak minatiki tulang minta tolong joa lehon solusi